Please put your hands together for the first time here at Hura Tahiti. All the way from Frisco, Justin Froggy and Hui Tarava. Ite are hure hura a o te ahi ahi. Ite ave e no te mara. Oh ya no vema piti a huru. Te ave ya o te tau a hune. Oh materi I ini ya tau. E to pato ya peturu. Raro ite paera I. Ite are hure hura a o te ahi ahi. Ite ava no ahura. Oh ya no. Te piti a huru no me. Tua po o te tau a hune. Hui Tarava. Hui Tarava. Hai mai tato I mua.
wa. Ya ora mai te mau tua ya tatau pa toa. Ya ora. Bye.
Ladies and gentlemen, for the first time here in Hura Tahiti 2019, nice round of applause for Hui Tarava and Brother Froggy.